Obecnie jestem na emeryturze, ale prowadzę jeszcze dwie młodsze grupy zespołu regionalnego Magurzanie w Łodygowicach. Założyłam ów zespół Magurzanie, no i prowadziłam go jako kierownik, choreograf przez 25 lat chyba to było. No, ja prowadzę od 10 lat zespół regionalny Magurzanie z Łodygowic. W międzyczasie prowadziłam też inne zespoły, pracowałam w szkole, zajmowałam się różnymi rzeczami, ale no teraz ze względu na dzieci tylko prowadzę zespół. Obecnie jestem na urlopie macierzyńskim. Przejęłam po mamie tą najstarszą grupę, bo jednak mamie było bardzo ciężko pogodzić pracę w szkole jeszcze i prowadzenie dużej grupy i młodszej grupy. No a niestety prowadzenie zespołu to jest taka praca nie tylko w godzinach pracy, ale i po godzinach pracy. Także no musiałam, bo mama chyba by nie wytrzymała jeszcze roku. No, w dzisiejszych czasach jest mało takich miejsc, gdzie ta kultura ludowa może żyć. I no teraz żyła ona kiedyś tak normalnie w społeczeństwie, naturalnie, a teraz no, głównie żyje na scenie. I co roku są młodzi ludzie, którzy chcą dalej kultywować te tradycje z tego względu, że jest to dla nich taka atrakcyjna forma. Mogą występować, pokazywać się na scenie szerszej publiczności, mogą wyjeżdżać. Też są dobrymi przyjaciółmi, więc no, mają taką swoją społeczność zespołową i no i ta kultura ludowa właśnie żyje dzięki temu, że jest to tak, że zespół jest taką organizacją, która no, jest dla tego młodego człowieka też w jakiś sposób atrakcyjna i myślę, że oni troszeczkę później zakochują się w tej kulturze ludowej. Jeżeli kierownictwo zespołu patrzy nie tylko na tę stronę, to co na scenie, ale również na to, co się dzieje poza sceną, to właśnie to jest wychowanie przez kulturę ludową. I tak jak Ela powiedziała, że na początku, ja to też zawsze takie przysłowie miałam, wstydzi się ubrać członek zespołu w strój, tak się krępuje najlepiej pod sceną, to tak po pewnym czasie już się nie wstydzi przejść w tym strój, a później już sobie sam kupuje strój. Czyli zrozumiał wartość kultury. I jest to stałe oddziaływanie, ale mamy masę wieloletnich członków zespołu, jak tu wspomniała Ela już. I zresztą zespoły, które są na Żywiecczyźnie, odrodziły się niektóre, jest tych zespołów trochę. Świadczy to o tym, że jednak jest to zapotrzebowanie, że jak jest zespół, no zespół jest wtedy, jeżeli są członkowie, tak? Ja jeszcze chciałam dodać, że właśnie w naszym zespole nie chodzi tylko o taniec, o śpiew, o muzykowanie, ale też staramy się przemycać jakieś takie informacje właśnie związane z tą kulturą ludową, z tradycjami, z obrzędami. Samo to, że mama od najmłodszych lat właśnie tej grupie, która dopiero przychodzi, jeszcze nie wiadomo, czy zostanie w zespole. Zawsze ostatnie 15 minut próby to są właśnie takie gawędy różne, opowieści, gwarą, czyli właśnie już ta gwara gdzieś tam zostaje ugruntowana, prawda, to mówienie gwarą, ale też właśnie są przemycane różne informacje związane z tą kulturą, żeby to wszystko się wiązało z tym folklorem, z tańcem, ze śpiewem. No i same inscenizacje obrzędowe. Myślę, że tutaj często właśnie występujemy w konkursach z tymi inscenizacjami, wybieramy jakiś temat i wokół tego tematu buduje się zwyczaj, obrzęd. Tak. I dzięki takiej inscenizacji można poznać, jak to życie kiedyś wyglądało, prawda? Także myślę, że ta edukacja w zespole jest taka kompleksowa. No bo jest zasada, że aby coś pokochać, to trzeba to poznać. Co jak można kochać coś, czego się nie zna. No poza zespołami jeszcze najstarsi ludzie może gdzieś na jakichś potańcówkach czy swoich jakichś takich przy domu coś tańczą, śpiewają. No najczęściej, choćby tu w Zarzeczu są jeszcze tradycyjne wesela. Wiele rodzin podtrzymuje tradycje i tam się słyszy te pieśni Przyśpiewki i weselne, przyśpiewki weselne.
ale nie ma jakichś takich, no i też w kołach gospodyń, też tam na różne okazje gospodynie organizują, czy kolędowanie, opłatki, czy na dożynki, no też często strażacy współpracują z nimi, ale takich stałych miejsc jak zespół, no to, który tak wszechstronnie może przekazywać tę kulturę, to nie ma. No i oczywiście festiwale. No, ale to już jest, No, prezentują się zespoły, tak, nie? To ale oczywiście, jakby no jest to tak, dobra festiwale edukacja. jakby pomagają zespołom, że mogą się pokazać, no, rola jest tu wielka tych festiwali. Jak na przykład Dzień No, Kultury Beskidzkiej, tak, Festiwal Folkloru Górali Polskich, bo jednak można No. różne zespoły, prawda, przygotowują programy, różne zespoły z Żywiecczyzny i też można dowiedzieć się wielu No i ciekawych to dla nas rzeczy. są również warsztaty, bo oglądamy inne zespoły. Nieraz człowiek coś tam zobaczy, coś skojarzy. Ja zawsze z notatnikiem chodzę, bo wtedy najbardziej jakby wena twórcza się we mnie otwiera. Widzę nawet z innego regionu zespół, ale jakiś tam mi się spodobał, że no dobre jest jakieś wyjście, jakiś pomysł zwłaszcza chodzi o inscenizację. I dla nas to jest nauka, a najbardziej masowo przeciętny mieszkaniec Żywiecczyzny może obejrzeć efekt tych zespołów tutaj właśnie u nas, naszych polskich i nawet zagranicznych. Także to jest też forma edukacji. A jeszcze chciałam powiedzieć, że właśnie świetnym nośnikiem potem tych tańców są nasi tancerze, którzy gdzieś tam właśnie Tak. są, czy na różnych weselach, czy na różnych potańcówkach, bo oni często te elementy, których się nauczą w zespole, takie tradycyjne, przemycają, także też inni mogą jakby uczyć się od nich. I oni nie wstydzą się tego, żeby gdzieś wpleść właśnie ten folklor. Także oni są świetnymi ambasadorami. Nieraz tak od ludzi słyszę, o, gdzieś tam na weselu był ktoś, kto tam u ciebie tańczy, czy tańczy, o jak pięknie tańczył, a jakie ciekawe tam przyśpiewki śpiewał, no więc na zewnątrz przenoszą ci ludzie. Zresztą zawsze twierdziłam, że dobrze, że tyle zespołów jest na Żywiecczyźnie. Raz mówiłam z pewną ważną osobą, która uważała, że w Żywcu powinien być jeden zespół, a ja mówię tej osobie, dobrze, ale w jednym zespole może być ile? 100, 150 ludzi. Ale jak będzie na przykład 4, to będzie 150 razy 4. I tak samo o wioski. A więc tu chodzi, żeby jak najwięcej ludzi młodych poznało tę kulturę ludową, a nie żeby był jeden sztandarowy zespół i na tym koniec. No i też Dla jak mnie jest zespół w możliwość. każdej wsi, to Tak, te tańce się różnią, bo tak. jednak każdy choreograf ma jakieś swoje patrzenie na te tańce ludowe, ale też informatorzy inaczej podają, jak nie wiem, dany krok wyglądał, czy dana figura. I już jest taka różnorodność, no bo tak było, że co wieś, to inna pieśń. Tak. I również to się przejawiało w tańcu. Więc w sumie to tutaj ta kultura ludowa ma no takie duże miejsce, nawet bym powiedziała nie takie połowiczne, nawet tylko takie coś więcej niż połowę swojego życia w zespole, no to jest coś takiego, no, że ta kultura ludowa już gdzieś tam we mnie jest zakorzeniona. Właśnie dzięki zespołowi, bo na co dzień w domu, no to już nie mam do czynienia z takimi tradycjami, o których się dowiaduję w zespole, czy nie wiem, o których śpiewam, względem których tańczę, ale w zespole właśnie te tradycje gdzieś we mnie się ukorzeniają. I chyba te piątkowe próby są dla mnie i może nawet też dla innych członków zespołu takie najważniejsze, bo występy wiadomo dostarczają nam wrażeń i są te lepsze i te gorsze, ale jednak to co piątek się spotykamy i to jest dla nas taka codzienność, rutyna i takie miłe spędzanie czasu ze sobą razem. To słowo tak w ogóle jest? bardzo często powiela się, jeżeli ktoś mówi o naszym zespole. Jak wypowiada się i opowiada o zespole, czym jest dla niego zespół, to słowo rodzina gdzieś tam bardzo szybko mu się nasuwa. Bo trochę tak jest i z jednej strony właśnie to, że my od malutkiego w tym zespole jesteśmy, że tworzymy więzi z tymi swoimi współtancerzami, współśpiewakami, to jest jakby jedna sprawa, a druga sprawa jest taka, że ten zespół jest tak naprawdę wielopokoleniowy, bo na przykład mamy już 35 lat działalności i jak przychodzi co do czego, na przykład robimy inscenizację, gdzie potrzebujemy starsze osoby, to my po prostu możemy zadzwonić do naszych byłych członków zespołu i oni z wielką radością chcą nam pomóc, wesprzeć nas.
i wziąć z nami udział w jakiejś inscenizacji, więc tutaj ta rodzina znowu na tej płaszczyźnie się przewiera, że naprawdę jesteśmy wielopokoleniowym zespołem. No wydaje mi się, że na ten moment jedno z najważniejszych i były momenty w moim życiu, gdzie rodzice na przykład zarzucali mi, że rodzina jest na drugim miejscu w porównaniu do tego, do kultury ludowej, do tego, co robię przy zespole i tak dalej, ale no tak, taki jest fakt, że dość mocno mnie to wchłonęło przez ostatnie lata, więc wydaje mi się, że jedno z najważniejszych. Jest tyle w tym rzeczy, które jakoś tak, nie wiem, to jest jakiś taki magnes właśnie radości u mnie w życiu, ale wydaje mi się, że ci ludzie, to jest jakby współpraca z ludźmi, którzy są związani z kulturą ludową, to jest naprawdę, daje tyle radości, po prostu czerpie się tą pasję, no i też przede wszystkim to, że robi się coś innego niż wszyscy, bo to chociażby jak poszłam do szkoły do Bielska, to tutaj jeszcze może tak nie u nas w regionie, ale właśnie jak poszłam do szkoły do Bielska, to było takie dość niekonwencjonalne, że to tak powiem, że jestem w zespole ludowym, że dużo swojego życia poświęcam kulturze ludowej, że w piątek zamiast na imprezę ze wszystkimi do klubu idę na próbę. No i no właśnie to, że można jakby większość ludzi uświadamiać to, jaką innym ludziom to daje pasję, publiczności, widzom czy ludziom, którzy się z tym pierwszy raz stykają. Był moment, że miałam duży kryzys, kiedy w szkole nadeszły takie czasy, że wszyscy się zaczęli z tego śmiać, wiadomo było, że a ty w stroju chodzisz, ty się zajmujesz kulturą ludową. No to był jakoś tam przełom podstawówki i gimnazjum, to był dość duży kryzys, że kilka razy tam chciałam oddawać strój i by zepchnąć to wszystko, ale im dłużej się tym zajmuję, to tym bardziej naprawdę tym większą mam z tego satysfakcję i tym jakby już w życiu bym nie powiedziała, że się tego wstydzę na przykład. Wydaje mi się, że jest to bardzo, bardzo podzielone, bo to w dużym stopniu zależy od środowiska, w jakim się wychowujemy, bo tutaj u nas w regionie, czy tam Żywiecczyzny, czy tych mniejszych wsi, tak jak my tutaj mieszkamy, Łodygowice, Pietrzykowice, no to wydaje mi się, że jest to i w jakiś sposób jest to już zakorzenione od maleńkiego, bo my tutaj z tym spotykamy się na co dzień i tak dalej. A jak już się pojedzie do większego miasta, nawet nie mówię o wielkich miastach typu Kraków czy Warszawa, ale miasta typu Bielsko, to właśnie w moich rocznikach się stykałam z tym, że ludzie nie mają bladego pojęcia o tym, jak wygląda kultura ludowa, jak wygląda strój w ogóle. Kraków z góralem mylą, więc no jest to dość mocno, mi się wydaje, podzielone. Dlatego właśnie tak się cieszę, że mogę się zajmować socialami zespołu, bo wydaje mi się, że to jest takie współczesne medium, które dociera jednak do tych młodych ludzi naszego pokolenia, nawet młodszego, czy tam Instagram, czy Facebook i łatwiej jest dotrzeć tą wiedzą i tą świadomością właśnie do naszych pokoleń. Ja obserwuję, nie jestem jakimś odchodzącym pokoleniem, ale obserwuję już, że młodsze ode mnie roczniki się tym interesują i to są ludzie, którzy już widać w nich mają po 16-17 lat, a oni już widać w nich taką pasję i to, że oni poświęcają swój wolny czas, często niestety, ale też szkołę, jakby czas na naukę, czas na swoje wolne, na wakacje, poświęcają czas, żeby pracować przy tej kulturze i mi się wydaje, że dzięki temu to naprawdę ma szansę, żeby to się dalej rozwijało. To też jest to, że mam nieco zakrzywiony punkt widzenia, bo ja w takim środowisku się obracam, to jest fakt, ale fakt jest taki, że gdzie się nie pójdzie w jakieś środowisko, gdzie się nie wejdzie do jakiegoś miasta większego czy coś, zawsze się znajdzie ktoś, kto ma jakąś wiedzę na ten temat, kto kiedykolwiek miał styczność z jakimś zespołem. My się śmiejemy nawet, że u nas w gminie chyba nie ma kogoś, kto nigdy nie był w Magurzanach, chociaż na chwilę. Więc jakby jakąś styczność się z tym miało i wydaje mi się, że to naprawdę ma jakby duże szanse, żeby to się dalej obracało. Wiadomo, że będą gorsze roczniki, lepsze, ale na pewno to nie zaniknie, jeżeli będą dalej tacy ludzie. Każdy układ choreograficzny, jeżeli my sobie będziemy tańczyć gdzieś w izbie dla siebie, to tańczymy sobie różnie. Ale przygotowując program na scenę, już trzeba zwracać uwagę, że będą ludzie z jednej strony, widzowie i na przykład no nie można robić elementów tyłem do widowni, to mówię tak bardzo ogólnie, także tu są pewne takie, że każdy, nawet w zespołach autentycznych, jak wiedzą, że będą na scenie, także scena jakby wymusza, żeby to było ułożone. Wiadomo, nie możemy zmieniać kroków, nie możemy zmieniać kroków, podstawowych układów, rysunków. Zawsze starałam się... Co się stało? Oj, Komar cię ugryzł? no. Zawsze starałam się jak najpiękne.
jak być jak najbliżej autentyku. No ale też wymogi sceny zmuszają, żeby to tak zrobić, żeby było autentyczne. Zresztą wiele, tak jak wspomniała Ela, mieliśmy wiele inscenizacji w karierze naszego zespołu. No i trzeba było tak robić, że jest to autentyczna inscenizacja, niby dla siebie tańczą, ale myślą o tym, że są widzowie, więc no to tak trudno określić słowami, tak, bo to by musiał być konkretny przykład, ale trzeba no tak kombinować, żeby... Mamy jakąś wiedzę zapisaną, mamy Tak. jakąś wiedzę zasłyszaną poprzez różnego rodzaju wywiady, ale no generalnie też mając jakiś zasób kroków w danym tańcu, to trzeba sobie wyobrazić, jak ten taniec mógł wyglądać, no Tak. bo my nie mamy nagrań, żeby zobaczyć jak to wyglądało i po prostu no musimy budować, wyobrażając sobie, że no rzeczywiście mogło to tak być. Na co jeszcze chciałam zwrócić uwagę, no choćby te koła gospodyń wiejskich. To często one pytają młodych ludzi z zespołu, takich 20-latków, jak ten strój powinien wyglądać, albo jak dany taniec powinien wyglądać. W sensie oni tego już nie pamiętają, nie zostało im tam przekazane od dziadków, natomiast pytają się młodzieży, bo oni się wzorują głównie na zespołach, zespole Śląsk czy zespole Mazowsze, bo w czasach ich młodości te zespoły były jakimś takim właśnie przejawem tej kultury ludowej, czyli panie pomalowane szminką, cieniami do powiek i często te panie z koła gospodyń właśnie wyglądają tak, mają jakieś takie nowe gorsety na przykład i dopiero widząc tą młodzież z zespołu, jak to powinno wyglądać, jak to wyglądało kiedyś, jakby wracają do tej tradycyjnej formy. Także no my jesteśmy w stanie się od nich dowiedzieć, jak wyglądało wesele w czasach ich młodości, ale to, czy jak wyglądał ubiór w czasach ich młodości, natomiast oni już nie pamiętają tyle lat do tyłu, prawda? Młodzież ma w zespole przekazaną pewną wiedzę i ona wręcz może nawet edukować. To jest na takiej zasadzie, że już troszeczkę jesteśmy za późno. Za późno, jak teraz bierzemy się za odtwarzanie choćby tych tańców, to jest troszeczkę za późno. Jakby to jeszcze było 50 lat temu, tak jak właśnie pani Romowicz była w stanie przejść wioski, Tak. podpytać, podpatrzeć, no to teraz jest ciężko. Ale korzystamy z tego, że chodziła, że zapisała. Szkoda, że nie ma nagrań. Albo gdzieś są, a nie ma do nich dostępu. No wielki błąd był w latach powojennych, że nie popierano kultury ludowej, a wręcz był taki pęd jakby do nowoczesności, że wyśmiewano się. Ja pamiętam z mojej młodości, tam jako nastolatka, jak się w autobusie jechało i słyszało się, że gwarą mówią ludzie młodzi, no owsiara jedzie. Takie były różne między ludźmi. To taki jeden przykład. I to w pewnym momencie ludzie zaczęli się jakby tego wstydzić. Zamknęli to w gronie rodziny, w domu, bo mówili gwarą, natomiast na zewnątrz, żeby być bardzo nowoczesnym i w stroju. I przez to właśnie jakby umknęło trochę pokolenie. Teraz właśnie ta kultura ludowa nawraca i Super. ona jest coraz bardziej taką wartością, Tak. a jeszcze jakiś czas temu to jak miało się jakiś strój po babci, to spalić, bo to starość. Zdjęcia po babci, spalić, bo to Tak. starość. Właśnie ile razy mama gdzieś poszła, Wiecie. chciała odzyskać jeszcze jakieś zdjęcia, a spaliliśmy, bo po co tak? Babcia po co umarła, to komu? rupiecie, trzeba A spalić. teraz to byłaby taka wartość Tak, tych strojów, tak. żeby rzeczywiście one były no nie teraz odtworzone, tylko takie stare, zachowane. Jest tego naprawdę bardzo, bardzo mało. No. Ja właśnie tak nawet widzę taki nawrót do tej tradycji, do tej tradycyjnej formy. My stworzyliśmy w 2014 roku program Hołdama z Pomódce i właśnie tam ludzie po prostu improwizowali. Taniec polegał na tym, że mieli na próbie przekazany jakiś tam zasób informacji, mieli puszczone nagrania stare i mogli po prostu
Później na scenie, no ja nie wiedziałam, jak się ułoży danej osobie ten taniec. No, miała jakiś tam zasób figur i mogła sobie go wykorzystywać. Nawet nieraz ktoś coś wymyślał, że tak mogła wyglądać dana figura no i po prostu tańczyli. I teraz widzę w ogóle w wielu zespołach, że jest ten nawrót do takiej tradycji, do tego, żeby jednak improwizować w tej parze i żeby program był taki naturalny. Także to na przestrzeni tej mojej pracy zauważam, że nie takie programy Pod linijkę. pod linijkę, wszystko dokładnie tak samo, tylko właśnie coraz częściej spotyka się taką naturalność w tych programach, żeby jednak wyodrębnić poszczególną parę, poszczególnego tancerza i jego jakiś charakter, temperament. Ale chcąc właśnie to zrobić, co myśmy zrobiły, to no już trzeba mieć dobrze przygotowanych tancerzy, bo jakby to był początkujący, to by zmienił taniec. I wspomnę jeszcze, bo myśmy byli pierwszym zespołem na Żywiecczyźnie, który zaprezentował nie układy taneczne, ale to, co Ela powiedziała. Odważyłyśmy się. Pojechaliśmy potem z tym programem na ogólnopolski festiwal Tradycyjnego tańca ludowego w Rzeszowie i tam otrzymaliśmy Grand Prix za ten program i pani, jedna z jurorek, bo tak pytam, co o uwagi i tak dalej, mówi, można by było tyle razy oglądnąć wasz program, ile było par tanecznych, bo każda para taneczna indywidualnie tańczyła i można było na tym występie patrzeć na tą parę, na następnym na tą, także dla nas to było taki szczyt docenienia i dla nich to był zachwyt i coś nowego, no bo zespoły nieraz, my staramy się, mimo że zawsze się starałam, że tak jak mówię, blisko autentyku, że były układy taneczne, ale zawsze mówiłam, żeby każdy zachował swoją indywidualność. Jak był doświadczony tancerz, to już sobie sam gdzieś potupał, kapelusz podniósł, jakiś okrzyk, wyskanie, coś, to nie było, że w tym miejscu, w tym momencie, tylko żeby ludzie się czuli, że tańczą na scenie z sobą. Tak, no i żeby się czuli swobodnie i też jak mamy jakieś inscenizacje, to też nie mówimy, że ty w tym momencie robisz to, idziesz tam, mówisz to, udajesz, że coś tam, tylko jakby każdy sobie ma budować sam tą historię swoją, co on robi w tej danej izbie, kogo lubi, kogo nie lubi, czy tam jest z kimś zakochany, czy chce, nie wiem, z kimś się pobić albo komuś dopiec. Także każdy sobie ma sam wymyślić, co on chce tam zaprezentować i jakby ten ruch jest taki swobodny. Ja byłam zakochana w salsie kubańskiej przez 10 lat i też tańczyłam na pokazach i chodziłam na kursy, także gdzieś tam zawsze starałam się przemycić też właśnie czy ruch bioder, który tutaj w tańcach ludowych no jednak nie jest obecny, ale właśnie ta salsa jest też taka bardzo naturalna, oczywiście nie dla naszego kraju, klimatu, ale gdzieś indziej ona również jest taka ludowa, także i ona polega na improwizacji. Także ja akurat starałam się też właśnie przemycać jakąś taką swoją wiedzę, którą miałam z tego zakresu. Natomiast też z różnych technik, które poznałam przede wszystkim na kursie tańca ludowego, tym dwuletnim, czy gdzieś tam jeszcze po drodze swojej kariery. No tak, żeby te zajęcia były urozmaicone i zawsze jeżeli czegoś nowego się dowiedziałam, to starałam się też to przekazać właśnie na próbach. I właśnie fajnie łączyć te różne techniki z właśnie techniką tańca ludowego. Niektórzy Przede mówią, wszystkim, żeby to ciało rozgrzać i przygotować. niektórzy mówią, że tu na Żywiecczyźnie to mamy tańczyć tylko tańce górali żywieckich. No są różne głosy podzielone, ale tych głosów jest mniej. Ja z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że to, że tancerz również na scenie tańczy i dużo zespołów na Żywiecczyźnie, tych takich renomowanych, tańczą tańce czy mieszczan żywieckich, no to już wiadomo nasz region, ale innych regionów to wcale nie przeszkadza, bo to jest właśnie
rozwijanie tancerza tanecznie. Jak jest dobrze rozwinięty tanecznie, tancerz umie i to tańczyć, to wcale nie znaczy, że potem góralszczyznę będzie źle tańczył. Będzie Bo bardziej wydaje mi płynnie. się, że Może tutaj- nie tak będzie autentycznie, topornie, jak to chłop, że tam raz sobie na jakiś czas zatańczył. Będzie to bardziej płynne, ale jeżeli występujemy na scenie, no to chodzi o to, że ten ruch jednak musi być ładny, płynny, a nie taki po prostu. Może Musi być nie ciekawie. wolno przesadnie, tak mi się wydaje, korzystać z tej techniki klasycznej. Tak, tak. Że no, jednak wiele zespołów, no pierwsze 1,5 godziny balet i dopiero potem tańczymy tańce ludowe, a mi się wydaje, że właśnie nie, że musimy wychodzić od tej wsi i to właśnie mamy różne regiony w naszym zespole, a staramy się zawsze zapraszać instruktorów rdzennych właśnie z tego danego regionu, żeby oni pokazali, jak ten krok u nich na wsi wyglądał. I nie wychodzimy z założenia, że musimy to właśnie zrobić z obciągniętymi paluszkami, pięknie ręka, palec jeszcze do tego wskazujący, tylko właśnie, żeby to zatańczyć tak, jak ten tancerz tańczył w danym regionie, tak jak mama mówi. Wydaje mi się, że jak będzie się to wszystko robić z umiarem, to nie stracimy tego charakteru właśnie góralszczyzny, bo jednak tańce górali żywieckich to jest nasza podstawa i chcemy je tańczyć w sposób tradycyjny, autentyczny. Natomiast jeszcze się nie zdarzyło, żeby to, że tańczymy inne tańce, inne regiony sprawiło, że źle wykonujemy właśnie ten nasz region. Też na podstawie tego hołdamasu no, cały scenariusz właśnie był stworzony wcześniej, natomiast to tak wyglądało, jakby się to wszystko działo na bieżąco i tak samo można ten taniec ułożyć, połączyć jakoś poszczególny element, na przykład, że każda para robi coś innego, ale jednak wyreżyserować to i dokładnie tancerz wie, co ma robić, a wydaje się, że on improwizuje i tańczy tradycyjnie. No to jest taka tajemnica, no każdego choreografa, jeden to robi może lepiej, jeden gorzej, ale jakby można powiedzieć, choreografia, no ludzie jak tańczyli, to też czasami mieli jakby swoją choreografię, bo ta się chciała pokazać, ten się chciał pokazać, wyszedł gdzieś tam bardziej do ludzi, bo mnie jakieś obserwują. swoje ulubione elementy, No, które po prostu tak, zestawiał nawet jeden po tak, drugim. tak. zawsze Chciał się popisać, tak samo. no bo że jest lepszy tam tancerz od innego, także to jest Żeby takie tancerz improwizował, to płynne. to jest jeszcze No. wyższa półka niż właśnie ta wyuczona choreografia. tak. On naprawdę musi nie tylko myśleć o tym, żeby dobrze wykonać dany krok, że ma jakiś tam zasób tych kroków, ale jeszcze jak to skomponować. Także to już naprawdę musi być dobry tancerz. Każdy dla siebie też był choreografem, nawet w zupełnym autentyku. Ja mogę powiedzieć, że z mojego doświadczenia i jedno i drugie. Bo rekonstruuję choćby zwyczaje, obrzędy, te inscenizacje, które rekonstruuję, że to tak kiedyś było, bo dzisiaj już to inaczej wygląda. Czyli rekonstruuję jakieś stare wesele, no dużo mieliśmy tych inscenizacji, więc jest to rekonstrukcja i drugie, I interpretacja. Interpretator, twórca. i też interpretujemy, no bo dobieramy, nie, do tej inscenizacji dobieramy odpowiednie przyśpiewki i to poruszanie się, to jest jedno i drugie. Ja myślę, że zawsze to jest ta interpretacja, bo zawsze to zinterpretuję, bo mam taką, a nie inną wiedzę, mam taką, a nie inną estetykę. Także chociaż jakbyśmy się starali zrekonstruować, to i tak w jakimś tam stopniu jest to ta interpretacja. No nie da się tak tylko zrekonstruować. No bo każde Też nie ma na tyle, nie ma zasobu informacji, żeby coś dokładnie tak, no jest to nie do zrekonstruowania chyba. no nie ma jakichś tam przepisu, że na przykład wesele, były części wesela, ale że tak wyglądało. Każde wesele autentyczne wyglądało inaczej. To było jedno niepowtarzalne zdarzenie. No, a my pokazujemy jakby, jeżeli już takie coś robimy, bo nie mieliśmy samego wesela, ale jakby poprawiny, no to
my dodajemy do tego pewien obraz z tego, co właśnie nam z tej wiedzy, z tych wywiadów, które nam ludzie dali, a my to musimy Ale to są opracować. różne wywiady i jednak Różne, się wszystko różne. zbiera do Razem, kupy i no. coś się robi z tego Nie nowego. ma, nie ma takiego. Wszystko się robi jakoś inaczej, to tylko są... No, każde zdarzenie jest niepowtarzalne. No jest z tym ciężko, bo no, ani nie ma tradycyjnych wesel, ani nie ma na przykład tradycyjnych ostatków, żeby zatańczyć bona. Kobiety Tak. nie idą do karczmy, nie biorą alkoholu i nie tańczą bona. One mogą sobie zatańczyć, no i to tylko te kobiety, które wiedzą, jak ten taniec wyglądał kiedyś. Także możemy gdzieś tam się spotkać na jakiejś potańcówce i są ostatki, no to dobra dziewczyny, kto umie tańczyć, zatańczymy, ale to już nie jest i to nie ma tego znaczenia. My już nie zaklinamy przyrody, Tak. żeby obrodziła w nowym roku. To jest, już są zupełnie inne realia. My jakby zmieniło się nasze postrzeganie świata, nasza wiara w to. I nasza wiara nie wygląda tak, jak wyglądała wiara ludzi sprzed tam 150-200 lat. No także ciężko. Nie wiem, czy jakiś przykład byś znalazła, że No w tańcu, no we współczesnym raczej nie. obrzęd funkcjonuje. No, zwyczaj Nawet jak może mamy być oczepiny harmonijny, i super Tak. robimy oczepiny pannie młodej na weselu, ona jest w stroju, to dla niej święcimy i tak dalej. to ona nie będzie płakać. Dla niej to nie jest smutna chwila i ona nie uważa, że to jest jakiś Że musi płakać, bo moment będzie przejścia wtedy ważny, szczęśliwy, że już tak. to życie się jej całkiem zmieni. No, Inne mamy spojrzenie. inne postrzeganie świata teraz. Ale zależy to właśnie, jeżeli pokazujemy ludziom, którzy już nie znają tego odczepin, tradycyjne odczepiny i robimy to w sposób z takim namaszczeniem, a nie parodiujemy, to też uczymy tych ludzi i my nie wiemy, co tam im w duszy gra i jak oni to przeżywają, co o tym myślą. Właśnie Musi być, ja tylko dodam, przede wszystkim ktoś, kto prezentuje tę kulturę ludową, musi mieć do niej szacunek. żeby to nie by- robić był- właśnie to, co To mówisz, z są tego parodii. świętości, tak. Nie można robić z jakiegoś zwyczaju, dać mu inne znaczenie, złe znaczenie. Szanujemy kulturę, staramy się ją poznawać i jeżeli w tym jesteśmy autentyczni, to też dajemy ludziom taki dobry przykład i każdy sobie to odczytuje po swojemu. Ja myślę, że właśnie idzie to w tą stronę, żeby ten taniec był coraz bardziej tradycyjny. Może będzie w końcu taki festiwal u nas na Żywiecczyźnie. Ja swego czasu chciałam się za to brać, żeby zrobić właśnie taki konkurs tańca ludowego, ale właśnie tego żywieckiego, żeby każda para interpretowała taniec, żeby każda para improwizowała. I są już właśnie takie konkursy, choćby w Rzeszowie od tylu lat, gdzie może sobie taka para z Żywiecczyzny przyjechać, zaimprowizować, zatańczyć i no i zdobyć coś albo nie zdobyć. Może tutaj właśnie na Żywiecczyźnie powstanie taki konkurs, taki festiwal i ja myślę, że to pójdzie w taką stronę, bo jest dużo osób, które właśnie wzięły się za szukanie materiałów źródłowych, nie idą w stylizację, czy no właśnie nie idą w tą stylizację, nie idą właśnie w łączenie jakichś różnych stylów, czy tanecznych, czy muzycznych z tą nutą tradycyjną, tylko właśnie starają się w taki sposób tradycyjny.